Hati tampek ilmu, jantuang tampek rabu tampek Islam. Jadi, kato kecek. Di ma sarang ilmu nan awak danga-danga ni, nyo basarang? Di talingo, di mato, di iduang, di paruik, di ati. Ha. Nyo lapeh rumahnyo masiang-masiang. Tu mato, Pak. Mato pintu ilmu. Masuak di situ. Talingo ka? Pintu ilmu. Lidah ka? Pintu ilmu. Jadi, tampek masuaknyo tigo. Dicaliak, didanga, dibaco. Jan cameh. Jan kalian beranggapan, jan kalian berpikir ilmu tu jauah. Ilmu tu ndak jauah. Sia nan ka maanta kamari. Jan kalian berpikir ilmu tu lataknyo adonyo di subarang lautan. Sia nan ka manyubarang ka awak kamari. Kato Allah, ilmu tu ndak ado, ilmu fi sudur, ilmu tu di hati kamu, kato Allah. Jadi, iyo. Baco lo, fata'addab, kato Allah. Tinggi selah adab kalian, ilmu akan nambah. Itu kunci rupo. Ilmu tu ndak jauah, ilmu tu sabananyo ado di situ. Tu baa kok ndak taraso salamo ko? Mungkin rukun jo syarat ndak tabawo, ndak tapakai doh. Adab awak kurang. Kalau ulama-ulama sasuak carito, satiok surang ulama nan bacarito, kalau kami dulu, nyo carito-carito, yo, sambuik. Pai ka pondok pesantren, batanam karambia, aku lah babuah, suruah ko pulang ka bai. Di awal 50 takatu, ya, itu situ ulama sasuak. Baralah mungkin turun pesantren. Mulai tahu? Mulai tahu. Karambia buah. Kini, 3 bulan kecil lah. Baru mancubo sakali. Ah, caritonyo, kalau sangkek ulama-ulama saisuak 10 taun baraja, tibo di pesantren, tu alun mangambang kitab lai. Itu adab sajo dibahas, mangaji adab sajo. Kalau anak-anak bakini, tu disuruah langsuang ngaji sakali, langsuang ngaji sakali. Kata tu barang belum ulama-ulama dulu banyak yang kira. 10 taun di surau alun buliah mangambang kitab. Alun bisa diagiah kaji dari karano adab alun salasai. 10 taun masih baraja adab sajo. Yo tak? Kalau di rumah, adab awak ka urang tuo. Kalau awak mangaji tu adab awak ka guru. Adab ka guru 13 banyak. 13. Adab ka urang tuo 12 banyak. Buka kitab Maraqil Ubudiyah. Adab ka urang gaek awak 12. Adab ka guru 13. Mano banyak? Banyak ka guru. Apo itu? Al ustazu khairu abin. Karano guru tu adalah sebaik-baik bapakmu, kato Nabi. Ayah awak ni pandai baaja awak mangaji. Ha? Kadang-kadang di ma paruik nan ka barih, di ma badan nan ka basah, ndak tajam nan dari luar, ha, basarah manga, nah, tu pun sarah. Ndak tahu rakiknyo maaja. Nah, pitih jo lai, bareh jo lai. Apo sarahan? Apo dibaco ka 13, ka 12, abih hari ni. Itulah perbandingan barangkali, mangko awak harus maninggikan adab kapado ilmu. Salah satunyo, ya, salah satu sajo sabuik. Mako, hendaklah basangko baik seorang murid Apo? Partamo, wajib awak basangko baiak. Jadi, kalau ndak berprasangka baik, awak berarti badoso, kan? Iyo. Karano malanggar yang wajib. Ka sia-sia sajo iyo awak yang wajib, hukumnyo basangko elok. Satu, kapado Allah. Ndak buliah saketek lah dek sangko. Rukun iman yang kaanam, ah. Picayo ka kadar baiak, kadar buruak. Dilatakan di urutan yang nomor anam latak. Karano payah. Partamo, picayo kapado Allah, malaikat, kitab, rasul, hari kiamat. Dan yang kaanam, picayo ka untuang baiak dan untuang. Kok ado nan baiak didatang dek Allah Taala. Jadi, kalau urang beriman, lai sampurno dapeknyo rukun iman tu, ah. Jan manyabuik silo urang, "Picayo ka kadar baiak dan kadar buruak." Ah, tibo jatuah. Tibo ka musibah. Tibo sagalo macam. Maubek-ubek, maradeh-radeh awak dah. Iyo tak? Tapi kadang lah sudah. Jadi, ndak sampurno rukun iman awak dah sudah. Lah dulu jatuah, baru jatuah. Dulu galak di ateh, baru galak di, lah manangih di sinan, baru manangih ka budi. Kameramen, Ariska. Sajak mulai malam tu, kini sampai malam Lailatul Qadar tibo, ah, tu lah ado sinan. Lah ado qadarnyo di ilmu Allah, di alam azal, kemudian qadarnyo tu dia. Mana dulu qada atau qadar? Dahulu qada, baru qadar. Qadar ko realisasi. Kalau pemerintah samo jo RAB ko, tanyo ka kami. RAB tu lah dirancang sajo lah. Ah, ko pitih untuak sakian, untuak ko, untuak ko, untuak ko. Ah, kemudian pelaksanaannyo lai, ah, tu qadar namo. Apo lah cek nan jadi awak, pandang diambiak pagi cako, nan lapiak lah sudah.